السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو تكست 2 دو لونيتي 4 اللي كاين في لاباج 110. دونك كيف ما ولفنا غادي نقراو لو تكست انصامبل، نشرحوا الكلمات اللي فيه، نشوفوا الفكرة العامة ديال هاد لو تكست. ابري غادي ندوزو لي زيكزارسيس. سي كلير؟ Très bien, donc je commence. Le plus beau des métiers. Le plus beau des métiers. شنو كنقصدو بها؟ Le plus beau يعني أجمل des métiers المهن. un métier هي مهنة. دونك هنا في البلوريال des métiers يعني المهن. سي كلير؟ دونك أجمل المهن ولا أكثر المهن جمالا. متفقين؟ مثلا يونس discute avec son papa dans le salon de leur maison. إذا يونس discute يعني كيتحدث avec son papa مع أبيه dans le salon يعني في الصالة de leur maison ديال من هاد الصالون ديال الدار ديالهم. Younes discute avec son papa dans le salon de leur maison. Younes, aujourd'hui, notre maîtresse nous a demandé ce que nous aimerons, donc on a la liaison, faire quand on sera grand. نعاود. Aujourd'hui, اليوم, notre maîtresse, يعني معلمتنا, nous a, donc la liaison, nous a demandé, طلبت منا, ce que nous aimerons, la liaison, nous aimerions faire quand on sera grand. طلبت منا شنو باغي نديرو ولا شنو كنحبو نديرو من غادي نكبرو من نكونو كبار. Aujourd'hui, notre maîtresse nous a demandé ce que nous aimerions faire quand on sera grand. Le papa. Que lui as-tu répondu? Que lui as-tu répondu? بماذا أجبتها؟ Que lui as-tu répondu? يونس devine. devine يخمم فكر، يعني كيقول بابا فكر شنو نقدر نكون جاوبتها. le papa médecin واش طبيب. tu pourrais soigner les malades et écrire sur une feuille la liste des médicaments. قال لي tu pourrais تقدر soigner تعالج les malades الناس المرض et écrire وتكتب sur une feuille فوق واحد الورقة la liste des médicaments، حيت الطبيب من كدوز عنده كيكتب sur une feuille واحد la liste des médicaments اللي خاصك تشري. يونس non cherche autre chose. قال لي لا قلب على حاجة أخرى. voilà. le papa homme d'affaires رجل أعمال. tu pourrais t'asseoir sur un beau fauteuil pour signer des contrats. قال لي واش homme d'affaires يعني رجل أعمال تقدر تجلس sur un beau fauteuil فوق فوتو زوين pour signer باش تبقى تسني دي كونطرا. متفقين؟ يونس شنو جاوبو؟ نو. لو بابا اتليت. شنو هي اتليت؟ متفقين؟ اتليت هي رياضي. ان اتليت. سي كلير؟ tu pourrais gagner يعني تقدر، دونك هاد pourrait ديما تقدر يعني في المستقبل سي لو فيرب pouvoir. gagner يعني تربح beaucoup de médailles بزاف ديال الميداليات ou alors ولا
menuisier. Menuisier pour fabriquer des meubles et de jolis portails. متفقين؟ دونك شنو معنيت مينويزي؟ مينويزي هو النجار، يعني تقدر تكون نجار باش تصاوب دي موبل اي دي جولي بورتاي. سي كلير؟ يونس شنو جاوبو؟ نو quand je serai grand من غادي نكبر je serai papa comme toi. قال لي من نكبر غنكون اب فحالك. سي كلير؟ تري بيان. دونك النص علاش كيهضر على بزاف ديال المهن اللي ذكروا هنايا tel que médecin, tel que homme d'affaires, tel que هذا athlète, c'est clair. Donc بزاف ديال المهن en plus de menuisier. menuisier ما ترسمتش هنايا. Donc هاد لي المهن كاملين on les appelle en français كنقولهم des métiers, c'est clair. Donc نعاود نقرا وتبعوا معايا. Le plus beau des métiers. Le plus beau des métiers. Younes discute avec son papa dans le salon de leur maison. Younes discute avec son papa dans le salon de leur maison. Younes, aujourd'hui, notre maîtresse nous a demandé ce que nous aimerions faire quand on sera grand. Aujourd'hui, notre maîtresse nous a demandé à ce que nous aimerions faire quand on sera grand. Le papa, que lui as-tu répondu? Que lui as-tu répondu? Younes, devine. Devine. Le papa, médecin, tu pourrais soigner les malades et écrire sur une feuille la liste des médicaments. Médecin, tu pourrais soigner les malades et écrire sur une feuille la liste des médicaments. Non, cherche autre chose. Non, cherche autre chose. Homme d'affaires, tu pourrais t'asseoir sur un beau fauteuil pour signer des contrats. Homme d'affaires, tu pourrais t'asseoir sur un beau fauteuil pour signer des contrats. Non. Athlète, tu pourrais gagner beaucoup de médailles. Ou alors menuisier pour fabriquer des meubles et de jolis portails. Athlète, tu pourrais gagner beaucoup de médailles. Ou alors menuisier pour fabriquer des meubles et de jolis portails. Non, quand je serai grand, je serai papa, comme toi. Non, quand je serai grand, je serai papa, comme toi. C'est clair? دونك باش تدربوا على النص مزيان حاولوا تبقاو هاد لابارتي اللي قريت فيها النص عاودوها متفقين قدر ما احتاجيتو ولاش قدر ما شفتوا راسكم محتاجين باش تميتريزيوها في عقلكم مزيان. سي كلير؟ تري بيان. دونك دابا شنو غادي ندوزو لابارتي دي زيكزارسيس ونشوفوا شنو عندنا في هاد لي زيكزارسيس. فوالا. Et la question 1, qu'est-ce qu'il dit? Donc, السؤال الأول, qui sont les personnages que tu vois sur les 3 premières images? شكون هما الشخصيات اللي كنشوفوهم في الصور الثلاثة الأولى؟ دونك عندي هاد الصورة هاد الصورة متفقين؟ دونك الصورة الأولى شكون هذا؟ سي ان ميدسان. وشكون هذا؟ سي يونس. ويقدر يكون اون اوتر بيرسون. المهم هذا سي ان ميدسان. هذا سي كي؟ سي ان نوم دافير، رجل اعمال، حيت جالس في البيرو وكيسني دي كونطرا وتيجاو في التليفون مشغول بزاف. سي كلير؟ وهذا سي كوا؟ وسي كي باردون؟ سي ان اتليت، عباره عن رياضي. دونك ناخذ ورقه
ونكتب لكم، حينتاش بزاف منكم كيقولوا لي يا استاذه عفاك كتبي لنا الاجوبه في الورقه. حاضر سمعا وطاعا نكتبهم لكم نعمس يدي في الورقه. دونك question 1 je vois dans متفقين l'image un médecin. متفقين un médecin virgule l'image de un homme d'affaires. ديجا راه مكتوبه لكم هنايا. متفقين un homme d'affaires. متفقين. بغيت ناخد ان اوتر ستيلو باش كومسا يكون واضح اكثر. نديرو روج. اي l'image 3 متفقين un athlète. Point. Donc, je vois dans l'image 1 un médecin, virgule, l'image 2 un homme, virgule, un homme d'affaires. Et l'image 3, un athlète. C'est clair? Donc, هذه c'est la question 1. La question 2, شنو كتقول أسيادي؟ La question 2 كتقول où sont-ils؟ فين كاينين؟ où sont-ils؟ Donc, الأولاني في كاين؟ في لو كابيني ديالو. متفقين؟ الثاني في كاين dans son bureau. والثالث في كاين متفقين كاين dans un stade. متفقين في ملعب. c'est clair? Donc le premier se trouve dans son cabinet. C'est clair? Le deuxième oui. Le deuxième dans son bureau. Et le troisième dans un stade. Et point. C'est clair? واضحة مزيان. نزيد نقرب كتار نزيد نقرب كتار. بارك عليكم. Donc le premier se trouve dans son cabinet, le deuxième dans son bureau et le troisième dans un stade. C'est clair? Question 3. Qui vois-tu sur la dernière image? Pardon? Qui vois-tu sur la dernière image? شنو كيبان لكم في الصورة الأخيرة؟ إلا هبطنا هنا شنو غيبان لينا؟ شكون هذا؟ سي يونس. وشكون هذا؟ سون بابا. دونك غادي نكتبو dans la dernière image في الصورة الأخيرة je vois شكون؟ يونس puisque اسم نكتبوها بماجوسكول et son papa يونس والأب ديالو. C'est clair? Très bien. J'écoute. Qui parle? شكون كيهدر؟ à qui؟ مع من؟ où sont-ils؟ فين هما؟ دونك هادو ثلاثة الأجوبة خاص نجاوبو عليهم. Qui parle؟ يونس. Avec qui? Avec son papa. فين؟ dans le salon de leur maison. متفقين؟ Donc on va dire تقدروا تجاوبوا عليهم بحال هكا. مثلا الاولانيه كي بارل وديروا 2 نقاط يونس
متفقين؟ شنو كتبت ليه؟ يونس. دونك يونس. دونك يونس ولا نكتب نيشان. يونس parle avec son papa dans le salon de la maison. C'est clair? De quoi parle-t-il? على ايش كيهضروا؟ دونك لاحظتوا هنا كيهضروا على شنو؟ على لي ميتيي دافونير اللي هو مهن اللي يكونوا في المستقبل. دونك on peut écrire tout simplement il parle. دونك il كتبتها avec اس. علاش؟ حيتاش بلوريال راهم جوج. انت هنايا حيتاش لي فيرب في الاخر كنصرفوهم avec il كنكتبوا لهم انت حيت هذا سي ان فيرب دو بروميير جروب. دونك il parle des métiers. وما جاوبتونيش على الفكره اللي قلت لكم ديال قناه اخرى خاصه باللغه الفرنسيه، تعلم اللغه الفرنسيه. واقترحوا عليا قولوا لي شنو الحوايج بالضبط اللي بغيتوني ندير لكم. انا فكرت انني ندير لكم دي ديالوغ. هاد لي ديالوغ بهاد الطريقه ديالوغ يكونوا بالفرنسي اي بيان سور بالعربيه باش كلمات اللي ما عرفتوهمش تلقاوهم اون عرب. وبهاد الطريقه تبقاو تكتسبوا كلمات. مثلا ديالوغ في هاد البلاصه، ديالوغ في محطه الطوبيس، ديالوغ في لا بولونجري اكسيتيرا. دونك بزاف البلايص كوم سا غادي توليو تعرفوا كيفاش تهضروا. دونك هذه اون دي زيدي اللي باغا ندير. j'aimerais très bien انكم تعطيوني d'autres idées. Donc j'attends dans les commentaires. C'est clair? Donc هذه 2. D'abord je passe la question 3. Quels sont les métiers cités par le papa de Younes? شنو هما المهن اللي ذكرهم ولا اللي مذكورين من طرف اب يونس؟ اذا غنرجعوا لهنا غادي نلقاو اول حاجه من هدر الاب تو دابور قال ميدسان. عاوتاني من تكلم الاب قال اوم دافير. وعاوتاني من تكلم قال اتليت قال مينويزي. دونك اون فا دير لي ميتيي cités. متفقين؟ Donc les métiers cités par le papa sont. وندير جوج نقيطات ونكتب شكون هاد الميتي. Donc tout d'abord كاين médecin. Ensuite, homme d'affaires. تالت حاجة athlète. Et la dernière, menuisier. اللي هي نجار. C'est clair? Donc, médecin, homme d'affaires, athlète et menuisier. Je passe la question 4. Quel métier Younes choisit-il? شنو اختار يونس في الاخر؟ Donc Younes, il a choisi d'être un papa. متفقين؟ Je serai papa. Donc, question 4. Younes a choisi متفقين؟ d'être papa ou un papa. Younes a choisi d'être un papa. Je complète le tableau suivant. عندي هنا les professions. profession بحال métier. متفقين؟ هما المهن تاهما. دونك هنا خاص يكونوا المهن وهنا ديسكريبسيون. هاد ديسكريبسيون والوصف ديالهم من كيكون وصف سيتادير شنو كيديروا هاد لي ميتي. سي كلير؟ دونك soigner les malades et prescrire des médicaments. كيعالج الناس المرض وكيوصف ادويه.
شكون هو؟ لو ميدسان. إذا مهنة هذه هي ميدسان. homme d'affaires. شنو كيدير homme d'affaires؟ دونك غادي تكتبوا هاد لابارتي. غتكتبوا s'asseoir sur un beau fauteuil et signer des contrats. متفقين؟ دونك نكتبوا tout simplement signer des contrats. C'est clair? Gagner des médailles. كيربح ميداليات. شكون اللي كيربح الميداليات؟ هو الاتليت. هادشي كامل من النص. menuisier. شنو كيدير menuisier؟ donc fabriquer des meubles et des jolis portails. fabriquer على هذا الصوت des meubles et de jolis portails. C'est clair? Je donne mon avis. Peut-on considérer être papa comme un métier؟ واش نقدروا نعتبروا être papa يعني تكون أب هي عبارة عن métier. Oui ou non. Donc vous allez répondre إما oui ou non. إلا قلتوا oui vous allez dire pourquoi. قلتوا non vous allez dire pourquoi. أنا personnellement être un papa ولا être une maman أنك تكون أب ولا تكوني أم هي عبارة عن مهنة. حينتاش مهنة ومهنة اللي صعيبة. متفقين؟ مهنة اللي بها كتربي بزاف الأطفال كتقابل الشغل ديال البيت كدير بزاف الحوايج. دونك هذيك سي ان ميتي. بالنسبة للأم كتربي الوليدات والدار وكل شيء. بالنسبة للأب كيدخل حتى هو في التربية ديال الأطفال. وباش تربي واحد الطفل من هو صغير حتى كيكبر في جميع المراحل ديالو. متفقين؟ تعلمو تقريه توريه هذه زوينه هذه خايبه تهلا فيه ايتو. دونك هادشي كامل شي حاجه اللي ماشي سهله. اذا حتى هي بحال الخدمه. فحال الطبيب كيعالج المرضى ديالو. متفقين؟ فحال الاب من كيصلح الطفل ديالو. سي كلير؟ دونك هنا on va dire oui on peut considérer être un papa comme métier. C'est clair? Je lis à haute voix le passage en couleur. Donc طلبوا مني نقرا بصوت مرتفع هذا le passage en couleur. Médecin, tu pourrais soigner les malades et écrire sur une feuille la liste des médicaments. Médecin, tu pourrais soigner les malades et écrire sur une feuille la liste des médicaments. C'est clair? Donc, j'améliore ma prononciation. Un portail, un fauteuil, des médailles, une feuille, signer, soigner, signature, signer, soigner, signature, signer, soigner, signature. L'écureuil هو شنو هو l'écureuil بالعربية؟ هو السنجاب. L'écureuil cherche de la paix dans la montagne. شنو هي باي؟ دونك باي هي القشة. بحال نقولوا لا باي. متفقين؟ دونك وشنو هي مونتاني هي الجبل. دونك l'écureuil cherche كيبحث de la paille dans la montagne. فين كيقلب عليها في الجبل. Mon père
الأب ديالي a oublié son portefeuille au travail. Donc mon père, الأب ديالي, a oublié نسى son portefeuille. portefeuille هو البسطام. Au travail. فين خلاه؟ في le travail ديالو. C'est clair? Très bien. Donc on passe le coin poésie. Qu'est-ce qu'on a ici? Le boulanger. Le boulanger هو الخباز. متفقين؟ Qu'il est drôle le boulanger. شي حد drôle يعني بحال مضحك. كم هو مضحك le boulanger. Avec ses cheveux couleur de farine. Avec ses cheveux يعني بالشعر ديالو couleur de farine. الشعر ديالو اللون ديالو كي داير بحال لا فارين. لا فارين هي الطحين. Sur ses bras فوق لي بغا ديالو يديه. Ses mains يديه متفقين. Et sur sa poitrine هي الصدر ديالو. On dirait qu'il vient de neige. نقولو فحال جاي منين؟ من الثلج. حيت يديه دراعو الصدر ديالو كلشي كيكون فيه الطحين والطحين بيض، اذا فحال جاي من شي بلاصه فيها الثلج. Il moule les pains كيخبز الخبز au creux des poubelles. باش بلي creux des poubelles. les creux بحال تقولوا هما un creux هي الثقب متفقين اللي كاينين في لي بوبيل. Puis dans le four au cœur vermeil. Il les plonge au bout d'une pelle. Il les plonge يعني تيرميهم متفقين من كيرمي الخبز في الفران. Et les miches sortent couleur du soleil. ومن كيخرجهم اللون ديالهم كيدير soleil couleur de soleil. يعني في الاول كيحط الخبز متفقين لا كولور ديالو كتكون بحال الطحين يعني شويه شبيضه مي ابري من كيخرجهم كيكونوا محمرين يعني couleur du soleil. C'est clair? Le boulanger. Qu'il est drôle le boulanger avec ses cheveux couleur de farine. Sur ses bras, ses mains et et sur sa poitrine. On dirait qu'il vient de neige. Il moule les pains au creux des corbeilles. Puis, dans le four au cœur vermeil. Il les plonge au bout d'une pelle et les miches sortent couleur de soleil. C'est clair? Donc on a terminé la vidéo ديال اليوم. J'espère تكون عجبتكم. إلا عجبتكم ما تنساوش تخليو لي لايك. ابونيفو باش يوصلكم دائما الجديد ونشوفكم في فيديوهات جداد ان شاء الله. السلام عليكم، تهلاو لي فراسكم.